Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na. Hnub tshwm plaws tim npoo ntuj. Nyob zoo, nyob zoo, nyob zoo, nyob zoo. Xyoo tshiab lawm tiag tiag, 2020 lawm. Zoo siab txais tos peb tsoom Hmoob sawv daws uas Amelikas muab xa nrog peb nyob na. Los teb chaws no los nrog peb ua teb qos, los nrog peb ua teb kab tsib, los nrog peb cog los ua xeeb. Nej ncaim tau ntau xyoo kawg nkaus lawm, yuav tsum xa nej ib co rov qab los nrog peb cog dib cog taub, los nrog peb ua teb qos ntoo na. Rau qhov tias nej, kuv hnov ib qho xov xwm txheej tawm tshiab no hais tias yawg thawj fwm tsav Donald Trump no yog Amelikas ntawd thiab peb tus huab tais Nplog txais tos nej sawv daws tau nplooj muab nej xa los nrog peb nyob teb chaws no zoo siab kawg nkaus li na. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na, qhov no yog ib qho tias zoo siab kawg nkaus txais tos nej. Xa los kav tsij xa cov heev heev neeg ua txiv nyob teb chaws Amelikas los peb thiaj li tau phooj ywg los txog peb mam muab txw kom txim txiaj, peb mam muab xyaum da dej, peb mam li muab xyaum hais lus zoo, peb mam muab xyaum coj zoo, qhia rau kom txawj hais lus, txawj yoog teb yoog chaw, es txhob mus sib tua tom tej phav dim li neb hais, txhob mus sib ntaus sib tua, mus sib txeeb hluas nkauj, nqa ntaj nqa riam mus sib nkaug. Zoo siab kawg nkaus. Dag mas dag yom, tso dag ua si thiab na, txhob xav li cas. Kuv xav tias los los yog ib qho zoo, ib tsoom me phooj ywg Hmoob sawv daws, tsis hais Hmoob thiab Nplog los ib yam nkaus, kuv ntseeg hais tias lub teb chaws zoo lawm. Tim ub tim no los peb xav mus los yeej tau, nej xav los yeej tau. Ces lawv ho muab nej xa los, nej ho tsis mloog lawv hais, lawv ho muab nej xa los los kav tsij los nrog peb cog qos ntoo na. Kav tsij los peb mam thiaj tau kwv tij neej tsa coob es los ces npaum li yus los kawm xwb thiab los mas, npaum yus mus kawm ub kawm no xwb mas na. Kawm tiav master degree mus tawm tag li ub li no los visa xij los xwb mas na. Ces nej cov yuav los txais tos nej sawv daws kav tsij los na, kav tsij los. Nom tswv tsis phem lawm na, los kav tsij los los nrog peb nyob na, nrog peb nyob los nrog peb ua teb. Tus ho muaj me ntsis peev los los nrog peb ua lag luam, poob peev tag los sawv daws sib rau los noj mov pob kws. Tus ho tsis poob peev los tau ka lais ho coj los faib ib qho rau peb, ib qho rau nej kom noj tau nyob tau na tsoom me kwv tij. Hais li no rau nej xwb os.